Rangchak Tripura Hangka bolong bai kerengjak belaino naithotok ha. O hanotebo naithotok klaidani naharmung tuino. Haste hapangni bolong tangbidungni barjak manmani yaklo judake wan sugui ketalke laibamo silani bagai yapri rika bolong tangbidungni tabungni Montri Puramgana Animesh Deborma. Dombuni Island o Ketal Forest Department ni Biodiversity Park Shambai Tokmani Samung Bhutan no Thangwi Cherry Naika bolong tangbidungni Montri Animesh Deborma. Dumboor hai thayo obo hai Biodiversity Park sramjakma bai amseni sebok mania ajimung lama koroi tongnai eba ajimung maya ngai tongnai rongni bagibo belai kaham sem tubui faika te o parko beraikri thai simia luxury cottage te cherokni bagai thungjaknai juda thungjaknai thai te picnic spot bo sramjakna thangai tongo obono puila bolong bedekni Montri ingei Montri Animesh Debormani chaitumung bai Dumboorni Island Kwcharo kaisa kotorma beraikri park tei cottage sramjana thangai tongo Montrini logibo thangai manjaka amsini MDC eba DDDC hamani EM Rajesh Tripura manjaka amsini MLA Nonita Deborma Riang khoboi bolong tangbudini kubuni kuchukbiramni adongrok But this concept is make some tents here, this area, these all facing the water. Okay? like that. मतलब ये तो एंट्री साइड है, बैक साइड में वो सब बना।